kay? Ano na? Tito ni, mami ni, ako ni, Tantan. Sus, tito. Tito pala, doon tati. Tatita pala. Hindi, tito nga daddy man. Tatita pala, tito, kamay-kamay po ako pala. Ang gamay-gamay ba? Aolale. Si Una tan. Tudlo si tan. Tudlo. Sino? Si Una. Ako. Dayon. Tati. Lale. Uy! Mami. Uy! Din si daddy. Din si daddy. Ayo, tati. O, mami. Ako. Si Tantan naman. Tantan. Si Tantan naman pala. Tudlo si Tantan. Din si Tantan. Dayon. Tati. Mami. Dayon. Lale. Liwat bi. Din kada. Tati. Tati. Mami. Ako. Wow. Una. Lale. Din si daddy. Si daddy man. Tati ko, mami, oh. Amo. Si daddy man. Oh. Hmm. Ama, oo. Hmm.